semua, kita yang sudah ada, kita mau berdoa mohon kekuatan, hikmat dari Tuhan Allah kita, supaya seluruh rangkaian persiapan kita di tempat ini, Tuhan selalu menuntun kita, mengendalikan kita. Untuk itu, mari kita berdoa menurut cara iman kepercayaan kita masing-masing. Kita berdoa. Tritunggal Allah kami di dalam kerajaan surga, Allah yang kami sapa Bapa di dalam Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kehidupan kami. Hingga saat ini kami ada sebagaimana kami ada, sebagai keluarga, saudara bersaudara, bahkan seluruh rumpun keluarga yang ada. Baik yang kami sudah ada di pelataran rumah keluarga orang tua kami di tempat ini. Itulah harapan kami, kerinduan kami, Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih, terima kasih. Sekali lagi di hari ini, seluruh aktivitas hari ini, Tuhan, baik untuk tanam batu simbuang yang kedua sebagaimana pada hari kemarin, dan hari ini akan dilanjutkan ya Tuhan. Yang mendukung ini Tuhan, kombongan pa'tondokan, gereja, semua keluarga, saudara bersaudara, Tuhan, Engkau kendalikan kami semua, tuntun kami semua. Terima kasih Bapa, terima kasih, terima kasih. Maha besar Allah Tuhan kami dalam kerajaan surga. Ini doa syukur dan permohonan kami Tuhan sekali lagi di atas semua doa kami. Jikalau kami ada kedapatan melakukan hal-hal yang tidak berkenan kepada-Mu Tuhan, oleh karena pikiran, perkataan, dan perbuatan kami, dosa kami Tuhan, terhadap Engkau, terhadap sesama kami, kami mohon ampun semuanya Tuhan. Ini doa syukur kami, permohonan kami, yang kami akan sampaikan di dalam satu nama, Tuhan kami Yesus Kristus, Tuhan kami yang hidup. Kami berdoa, kami ucap syukur kepada Bapa di dalam surga. Amin. Beda, beda. Pissan. Iya, pissan. Iya. Angkat lagi. Lihat belakang. Mantap. Wah, ini yang bagus. Ya, mantap. Saya tidak kaget. Oke. Terus. Hati-hati, kaki, kaki, kaki. Oh, sudah tuh. Satu lagi. Satu. Daerah sini. Sama. Tidak apa-apa, tidak apa-apa. Nah, depan ada mobil. Nah, kita turun, turun. Oke, oh. Nah. Lurus, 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 lurus. Iya. Masih di luar, nanti kalau bisa nyolong gitu, sih. Hah? Apa? Oke. Ya, ya, betul. Betul. Maju. Ya, betul. Terus. Ya, oke. Oke. Lagi. Ya, oke. Oke, pelan. Pas. Terus. Terus. Pelan. Oke. Oke. Buka dulu, berhenti. Hah? Oke. Oke, geser. Tarik nomor. Langsung. Tarik, cepat. Belok dulu, belok dulu. Tali. Tali male lako te oto. Yo, oke, tunggu. Tarik dikit balik. Oke, ya. Ya, betul, tarik lagi. Balik lagi, balik lagi, Pak. Yo, kasih cepat, pindah di kiri ke posisi, nah. Ekstra ketat. Bagi betul. Tahan, tahan terus. Ya. Terus. Terus. Tali sebelah kiri tarik. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Lagi. Terus, terus. Satu. Lihat gerakan. Tarik kiri, kiri, kiri. Ya. Sini, Bang. Balik. Balik. Mobil maju sedikit. Maju terus, Rapido. Udah, udah, udah. Belum bergerak. Hah? Ada pemuda, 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 baru bergerak. Untuk satu balik. Apa bisa dipantau nih? Yo, oke, oke. Weh, enak apa, eh? Salah-salah duka tu kali campur sabana. Iya, ada tembiring, ya. Apa? Belek, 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 weh, weh. Foto pengala. Foto pengala. Itu orang tua belum pakai, Pak. Majori dirosor-rosor ko te. Rosor. Yo. Wai bang. Melo tu mau wenno. Woi. Marekko lah. Aduh. Kurang mana? Nanti bang, coba. Kiri dong, cek. Wah, itu bisa pakai batu second nih. Campuran mamesa tu rokok. Ada pada ya lepas tu. Oi. Satu, dua, telepon. Alai mi tu bambu kapang. Biar ditolak, no. Dari sini, Om. Oke. Lagi mengikat ini. Lagi ma'pori. Tumbai. Itu mah paka-paka na maka dong ko sewa. Mundur ya, turun ya. Mundur ini tapi na malalai to manunna yo itu. Tapi Dipoto-poto. Ya, aku melo na lo di kafe depan. Trans 7. Antv. Ini anak khusus itu, wartawan. Bapak ini. Kamera dong. Kinan, napasakkarangki' tu dala dipasikalamba kaleta, dolo la tatarima. Mai kumi mai tapakendekanni kurre sumanga', ullendu'i kapassambayangan. Tapassambayang. Lan te ma'tang allo tukka' kitingayo attu totemo, o Puang, rampokan situang kapa'rannuan sia kamatotoran kama'diorenammi, umpassakke sia umpamatoto' inde mintu' rapu masussa tetena kipalukunni, inde batang rabukna to kipakatontong kisorong tama lima kuasammi, dennopa na iatu mai mintu' anak ampo sia kami pa'tondokan tu lan naola katan, inang tontongkan lan ria kuasammi, napebatang lembang a'gan kamasussan inde mintu' rapu masussa, apa susi misa' torro to ma'patongan, inang tontong nakanassai kumua lan lu mintu' a'gan katuoan kemi ia dukamora to tu natarima, mendadi rongko' lako kami tu kami rampo totemo la untarimai, tu diona kande sia pangiru' tu ma'din dipasakka'. Dolona la kitarima, inang tontongkan membase dio olo mala'bi'mi, kumua kamu la umpassakkei, sangadinna iatu kamatotoran inang la kitarima duka ullendu'i te kande sia pangiru'. Na tontong kiolai tu diona te katuoan situru' lalan pa'poraiammi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. Ya, oke. Buda tendan. Silele kawa anakku ala kumbaya apa na dioloina. Nanti rombongan, itu rumah induk. Kan di Jayapura orangnya. Jadi kan pengen Wala pamundur aja, Umi, wah. Tiro duka tu batu na tembus ya, yo. Wah, den anak nangko. Ya, anak do to. Iya, tu ganjar tu. Ada yang dia untuk buat apa negara dia? Ya, Pak Ita. Pakitole pa lako kita mintu' pa'tondokan, kombongan sola keluarga, ta inde pa to ala ta ma'misa-misa. Jadi joget ki kan ke bagi sere, syuting mati. No, no. Majoget-joget ki ni syuting mati. Majoget-joget kon syuting mati. Kendo dia. Anyang ni. Tenaga manusia. Bisa duka batu berikat temo kan itu tu mesin manusia kan tu na. Oh, oke. Oh, iya, satu kali kah? Oke, Bar. Mundur sini, Bos. Apa itu? Ngarang. Hah? Sola doang ada. Tiri tandukna jo. Makan kue, Egi. Woi, nambah anak kote. Betulan itu. Lagi apa? Lagi dagang situ nanti. Sama ko Om Pira dolo kah? Kubo. Hah?